Nitukusiima ahabw'eri sakaramento ery'oburokozi. Omuheereza waawe Paulo Bakyenga, omuriisa waitu ofiire, twakweshengyereza ahabw'ekitambo eki ekirikwera, Kristo ou abaire naayesiga kandi naaheereza n'obweziriki, amututwarire omu ka yaawe y'eiguru, ahuumure omu busingye obutahwaho. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Still in that posture, let us keep reflected for God's blessing. Mukama abe naimwe. Eiziina rya Mukama rihimbisibwe. Otubangira ni Mukama. Omugisha gwa Ruhanga Omushoboorozi wa byona, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera gubashuumeho kandi gubashagatire hati n'obusingye bwona. Mugyende mwatumwa. Still standing, Tugume twemereire bantu mwe ahabw'okuba haaza kukurataho eshaara ez'okushabira omuriisa waitu, Prayers of Commendation. Obu obwire eshaara nizo zaaza kukurataho, tugume twemereire and we keep in this mood of reflection. Mbwenu twaza kuziika omubiri gwa mugyenzi waitu Archbishop Paul Bakyenga tushemereire abaikiriza abaana ba Ruhanga. Tukwatanise tweshengyereze Ruhanga Tataitwe kugaruka kuzoora omubiri gw'abahikiriire nitubaha okutuura kuguma hamwe n'abarikwera. Ruhanga bucwere orubanja n'embabazi okwa Yesu tumucungure. Asaasibwe amabanja g'ebibi, agarukane na Ruhanga Tataitwe aheesibwe aha mahunga g'omuriisa omurungi, atwire hamwe n'Omugabe we ebiro n'ebiro, atuhaire okushemererwa kw'okutwira hamwe n'abahikiriire. nsi, byona bikaba obumanyiso bw'obufura bwawe kandi obukworeka ku twetereire n'abagiziire baawe omuri Kristo. N'ahabw'ekyo, ai Ruhanga Tataitwe ow'okugira n'embabazi, naitwe abaatsigara omu nsi tugume tuhuumuzane n'ebigambo by'ediini, okuhitsya obu turiteeranira twena omuri Kristo, tukatuura naiwe hamwe na mwene waitu ogw'obusingye n'obusingye, twakushaba omuri Kristo Mukama waitu. Bwanyima y'ekicweka kimwe ky'ekyeshongoro eki ekyaza kutandika, we shall ask you to stand up for the anthems.